Ale, tunia Gamtin Gel channel a hung lut jouse sopi le nao, lemna thu kahin sei e, nabon u chunga. Ei pao a paochamtu thuchih ho hi, hicho jong hi nampi dinga, literature a dinga nei le gou, ahilou le gou phatah ahi. Hijeh chun ken kahet lou ho kahin kidoh dingin i upa u kakoma tou ama kahin bel ahin, amasa phasah khat chapmo dinga neisei u chung chon a chun, thuchih proverb iti ti ngai le hin, English a hin proverb aumin, chule idioms and phrases kiti jong aumin. Idioms and phrases hi ei pao a umpon, ken kahin le dan a hi thuchih bong ti ding ahin. Thuchih chu hi, a sentence lhingsel hilou tina ahi. Kei dinga kadoh le kasot iti dam ken kahin bel hijeh chun keima introduce in bol ing kating. Hilaiya kahin kidoh ding hi i upa Jamthang Khongsai, Moreh ward number 1. Ward number 1, Home Guard Veng jong akitin, kajet a tou hi ama dinga aloinu Sianangkoi, aji Deikhoning ahin, achomin U Deikho, U Deikho tin jong kakou jiuvin ahi. Ken kahet lou phasah khat ho chu i upa u hi kahin kidoh ding ahin, a meaning toh, aledoh toh, vetsahna, example, ti jong chu hin seipeh diuvin, kahin temin. I upa u Jamthang Khongsai ama hi, ama family background hi pasal ni toh numei li ahiuvin, apa min chu Lhakehsa Semjathang. Semjathang Khongsai ahin, anu chu Lhakehsa Tinkholing ahi. Tuhin pan tau hitin, akhatna idoh nom u chu, khatvei le simthing pah intin kiti hi ken alhung jong kahe tapon, alhunga chu ipi ham he? Khatvei le simthing pah intin, khatvei le jouthing pah intin. Oh. Simthing, jouthing. Acha. Khatvei le simthing pah in, ipi tekahna asei jiu ham ahen hoi? Hichu tuni le nang nakana ham, nanuina ham, jing ni le kei jong hiche mama chu, kanuina ham, kakana ham chu, jing le kei a, thai le nang a, hita hi kilheh to lele ding ahi. Oh. Anisima chu nom pepe ding ahipoi, anisima chu hah pepe ding ahipoi, tina ahi. Umdan chu, tunia nang nanop man in, ipi ti ding ham? Kei jong chu, anom nom kom din, anom nom kom din kigel. Kipa umin, anina a chun, chaga in, chagan khovei akineppi in, abana hi la. Chagan khovei kineppi ti chu. Abana umlou. Abana umlou chu. Ti chu athu hi jeng jana. Thu bong ta chu, na thuchih bong. Chagan khovei kineppi ti hi alhunga sei dinga chu, chaga chu helpless. Kithopi ding umlou, nu neilou, pa neilou hi jana. Adong mana chu, khovei le phatah tang. Khovei le kei jong nei tah tang, ti tabang khat ahi ama khovei chu pao me ta chu. Atu kuma dinga chu la upai neilou jeh chu na. Jeh chu chagan khovei paopi. Ahile, bana, insai jin gamsai amane kiti hi la. Insai in gamsai amane kiti hi, sai kiti chu len jong len, hat jong hat chu. Chu sai mama namat kit ngai chu. Acha. Jeh chu insai kiti chu mi pao he. Mihem te hinkho chu tekah ding a chu. Nang insung thu nangin nahet chu na. Nang insung thu chu na insung mi mama nahet chu. Na insung thu het nomna chu nang insung mi mama khat chu kadoh ngai chu. Ipi ti nakimanchah uvem, ipi nati uvem ti chu. Jeh chu insai in gamsai amane ti banga chu nang insung thu het dinga chu nang insung mi kamanchah ngai chu. Umdan chu, tua thingnoi mi ho hi sepat amat nom a le chun, in luma um amaho toh kihe khat chu amat di chu, amanchah di chu. Hichea chu in a um pa chu amanchah uva, gam a alen pa chu tao te. Matna dinga hi na toh thei u chu. Ai, hitabang gola chu. Hitabang jong chu hung hi chu. Tuni video lut jouse, nabonun lemna chibai. Tunin jong nampi gou ding khat, physical nei le gou, atahsa nei gou, nei le gou ho, museum lai chintup bang uva chu literature lama ho, paochamtu nei ho, thuchih nei ho chintupna dingin YouTube mangcha hiutin, chate tute abana hung ding hon, eiho thuchih ho, paochamtu ho, ahin het jing theina diu, amahon ahin man theina diu, ahin jah theina ding uvin, Paochamtuh themkhat nasei be kit hiu tin, class 10 ho dinga ini sim lai u chun, suggestion hin pe, ahoi tahtah, khat le ni kahin lhengdoh in, chuchu email address a, alias Eliezer Baite 2035 iti in. Ahin seina a chun, Khupin kha akhel ngai poi ti kalena a chun aman ahin sei hoi khat umin, chuchu ken kana sei tapon, chuchu kahin sei ding ahi. Kha noi lampi a hi khup um ahin. Chuchu nile, naopa in upa adeh ngai poi, ahiloule adeh thei poi, adeh lou ding ahi, kitina jongin kimangin, chule tute in, ahiloule tu in, pute adeh ngai poi, adeh thei lou ding ahi, tina jong ahi, chuchu improve kahin bol ahi. Chule alias SL Singson 7231 in jong, aman jong ngaidan hoitah ahin pe in, buchun polo aneh, aha aneh kiti chu. Kei le sanga hoi in aman suggestion khat ahin pe in, ken chuchu kana geldoh tapon, chuchu kahin belap ding ahi. Buchun polo aneh, aha aneh kiti hi, aman ahin seina chu kahin repeat ding ahin, chuchu hile, mi khat chu ken avahsah kei, min buchun kipo, tile, po angai lou pi. Ipi suna buchun kine ne dem, ti ho po. Jingkah kine vahsah le phatah tah ti ho po sei. Min tui kipo tile, ipi tui ngai dem. Che gama chena kinai kom hitai lou le gama umna ta ti ho po sei. Ahivanga mun lhun phat le lou, aphat hung lhun phat le chun, agilkel a, buchun, mi buchun lhap chu ngah lel. Chule, aneh phat le, mi apu ho ding ngaito louva, apu ho toh kibang banga neh kit ma. Tui pu ho sang sanga ama adon hatpi na pang. Buchun pu ho sanga ama pu lou pa neh hatpi na pang. Ti jong chu ihin belap nom u ahi. Chule alias Prokchan 7640 kiti jong chun Jaila request ahin bol in. Hiche chun modern poems li umin thum kahin lhadoh tan khat avah din. Hiche jong hi editing bou vah ding tan, chule kahin seibe nom chu, Students Corner a chapang te ho dinga pronunciation class hihen lang, chule poem ho hijongle hiche hi chapang te ho phatchomna teitei dinga, chapang te ho ini kom mupi jing ding uvin jong kahin tem kit lai uvin ahi. Mihem hi ki perfect lou ahin, ken jong kajo chana kahin try vanga chu loopholes, ahiloule weak points lelna chu um jing ahin, hijeh chun please keep correcting. Non, nahin sudih jing uvin lang, suggestion hoitah tah nahin pe jing uvin ti jong chu introduction a kahin sei ahi e. Tunia hin seinom u Paochamtuh thuchih ho chu pan tau tele. Akhatna, amilou ding te apa khun toh doh a akichom lha e, ti hi. Hiche line ni a che thei hi. Khat chu hile, khun toh doh ma kichom lha ti, lupna tina hi, apa lupna a, apa lupna toh lama kichom lha tina hi. Tichu line khat na le dinga chu, apa jalkhun suboh tia jong le ding, le thei hi. Anina chu, line nina chu iti le thei em tile, pa thu ngailou, ahiloule apa jumna ding, apa jana ding ana kisadoh, kisakethoh, ti jong chu kile thei hi. Anu apan, alekha sim ding, hin khohsah kei, school hoi school pha, college hoi college pha, mun pha pha hin koi a. Ahivanga ama chu, mi soh deh lou. Ama chu mitsohna neilou, mi pha deh lou, tina ahi. Anu apa kinepna vum val a, aman chonsetna, khanghit louna ahin nei a jongle chun, hitia jong chu ama chu, amilou ding te apa khun toh doh ma kichom lha e kiti, hiche pa khun atho ahi khu, kiti ji ahi. Anina, aval jouse song mantam ahipoi. English a chun, "All that glitters is not gold," akiti na ahi. Hiche pao a ipi khat jong kibang em tile, apo sana asung nangbu kiti toh jong kibang ahi. Ama hi, a meaning hi, aledoh pa hi negative ahilou lama akimang in ahi. Hichu, thil khat chu apo lama ivet ahile hoi sel sul a. For example, watermelon ahiloule maipung ho bang chu apo lama ivet le hoi ikichoh asung, ina me dinga iat keh teng le asung nasi ti ho chu hi apo sana asung nangbu. Chung banga chu mi khat jong chu apo lama pat a ivet ahile ahin dan, athusei dan, aluhin dan chu vet le chingkai kei, ahilou phatkai kei. Ahivanga ama mimal hinkho man dan gu ahet nai le chun, mi gilou vot khat ani ho chu, hiche jong chu vetsahna in, Mi khat chu mi jalah a, aham apao, aham ahilou le apao chu aphai jou jeng. Ahivanga atah a, ahin dan chu, ahilou mi phalou ahi, ti ho jong chu seina ahi. Athumna, anu dash dash, apa dash dash a sei ngai ham? Ahilou le, anu momo, apa momo chan gei a sei ngai ham, ti. Ti hi ipi seina ham tile, adih adih na, detail a sei ngai ham ti hi. Anu momo, apa momo kati chu, mi pilhing ho chun, ajakhah chun het diu tan, video a chun sei cheh da tan kating, ahilou mai le, ahilou hon. Ahe hon kidoh mai hiu tin. Eiho pao chamtu ho hi, eiho thuchih ho hi, pao jummo tah tah a jao jin, alou thei lou a chu, cover khen bol ahi. Ti chu, thil khat chu adih dih na sei ngai nahi ham? Ahilou, adih dih na sei ngai poi, detail tah a sei ngai ham? Understood a nahet thei lou ham? Tina ahi. Vetsah in, thil jong nahet them mo e. Tua kathusei a kona chu, namat tuh thei lou ham? Anu momo, apa momo chan gei a sei ngai ham? Understood a kikoi khat jong nahet thei poi tina ahi. Thu isei khat chu, angai khat chun het thei lou ti ngai le chun, hitia chu kisei khum ji ahi. Alina, bank lamin dena nisa lip a ako e, ti nopna lama kisei ahi. Mun chom chom ni kiseina ahi. Bank lamin dena nisa lip a ako e tia, Delhi a natute birthday man chu, nangin hiche laiya jukham nopna, ahilou le party bol nopna nanei ham? Tia chu kisei thei ahi. Angana, chaga kihol kum in kum asang e. Kihol kiti chu kinep ahi, kinepna, hope. Kum sang kiti chu, ha hol a nakihol lou, lentah a navat nom, navat kum a, go phatcha ju talou, ahilou le go ju talou a, ni changsat um a, nisa a, chang le mi ahi banga um thei talou. Hiche kum chu kum sang kiti ahi. Chaga chun, kinepna dang neilou. Ama chu phat bou a kinem ahi chaga chu. Ahilou le mi vaicha chu. Hijeh chun khovei le kiphadom talou ding ham ti, ahile khovei a phadom ding lou. Khovei hung kit le khovei le kiphadom talou ding ham ti chu ahi. Hijeh chun chaga chun lou lentah a lho a, avat a. Tukum hi, ahile khovei le lou lentah kalho ding, chang le mim tamtah kalah ding, buh kasui talou ding, chang le mim kahou ding, tia akinep kum le, nicha hung sa a, alunggel tobang talou a, vai kit thotho tina ahi. Vetsahna, chaga kihol kum in kum asang e tia, khovei le gari neo khat beh kilam hen kiti. Song operation kache le, kasum jouse kichai. Hoilang gari lam mala la. Ti chu tekahna ahi. Agupna, humpi jong achangin apha jou poi. Hiche milen khat, ahilou le, mi hausa khat, miching khat, thilbol thei khat ama, one man army style a hinkho mang. Anoidou ding jong kisem lou, adammo ni le ipi ti dam, ama aboi ni le ipi ti dam, ti jong kisem lou ho chu kiseina ahi. Vetsahna, humpi jong achangin apha poi, apha jou poi tia, nanu papa jong, ahilou le, nupa jong, ahilou le, nanaopa jong ngaisah tang, kisep tang, khohsah tang, naboi ni teng le, koiham nabel ding, koiham nang nahin kithopi thei ding, ti ho chu kimang ji ahi. Sagina, huimut louvin thingna aling ngai poi. Tachat louvin belcha akeh ngai poi, ti ahi. Tachat kiti chu, kitat a keh lha pai lou a, agamgi kihot ho khu tachat kiti ahi. Bel kitat, bel tachat. Agamgi um, agamgi kikai tina ahi. Nu pakhat kina lhon, ajinu jam, ajipan explain abol. Ipi dia jam ham ti. Chuteng phat le chun, mi hon, huimut louvin thingna aling ngai poi. Tachat louvin belcha akeh ngai poi ti chu. Ajipan ijat asei vanga, ajipa mona jong umna lou dam, jaona lou dam, ahilou le, numeinu akisei nom teng le chun, alim jam a, ajipa mona ngen asei vanga, ama mona jong jaona lou dam. Ajipa sei jong adihna cham na vet ta. General a hita chu kisang ji ahi. Getna, jucha neh le tute neh akisei ngai poi. Jucha hi ina loi ahin, tu le cha jong chu ina loi ahi. Hijeh chun, jucha jong chun, ajing ajan a neh in, ijapi jong nedoh pon ahi. Chuma banga chu, pupa te chun, itu cha chu ina loi intin, nedeh tau, ijatpi nedoh diu ham. Hijeh chun, itu icha neh akit ngai poi, tia chu asei u ahi. Tute chu akingailui, ahilou le, tute neh ding chu kideisah e, tina ahi. Kona, kaneo laiyin, Chapang kilam hat in eikitin. Ka gollhen in gollhang matum ding eikitin. Ka teh nung beh a, ka nukhah ding ham kati le, tehse le chapang kilam hat tang eikiti kit in, iti a ba ka nukhah ding ham. Mi toh kiteh ding ahi. Khat amasat le, aban le, kei masang e, ti ahilou le, ei masat a le chun, mi, ei masat nom a le chun, i nunga hung ho chu, hung hat na le, ei kihat cheh, kimasa jing tina ahi. Nukhah kiti chu competition umlou hi. Anunga le chun na ning na nop ma na che ding, na lhun nom phat phat na, na lhun ding chu, aphat umlou a na lhun ding ahi. Ahinla, masat kiti chu, na lhun ding phat chu, hiche phat na lhun ding ahi kiti na chu, aphat sunga chu na lhun ding, tina ahi. Hijeh chun, hinkho hi lolhin theina dia chu, hitia chu, masat kitup jing ahi. Hijeh chun, English a chun kisei in, "Do not rest on your past laurels." Ahilou le, "Do not rest on your past glory." Kiti ahi. Tichu na lolhinna sa chunga chu, tichu na pao mi anum den a le, abana lolhinna chu um talou ding. For example, sei ding chun na neo lai na lolhinna khat chu, na gollhen a jong, na che be kit lou a, na masat kit lou a le, na gollhen a chu um talou ding. Chule, na neo lai na lolhinna, na gollhen a na lolhinna, tichu na kibop talou a cha chu, tichu na pao mi a, na chu tum den a le chun, na hen nung teng le chun, na masat thei talou ding. Mi lolhing chun hi talou ding tina ahi. Hinkho hi best of the best i tup ding ahile chun, i tup ahile chun, aphat seh a chu, any stage of life a chu, amasa hi jing ding tina ahi. Hijeh chun, sports person ho jong khu 2025 ma um dan chu ipi ham khat na first ala. Ahile 2026 a jong chu ala nom kit ahile chun, 25 lai a, akihabolna sanga chu hat cheh jeh a chu akihabol ngai. Chuti lou le, ama nunga hung a chu ama chu ahin khel ding tina ahi. Asomna. Koi khu kelham chom ding ding ham. Hiche hi lhinlelna lampang kiseina ahi. Tichu kelham, kelchaham kiti chu koi khu, koi khu lang ahoilai mun, ahoilai gam hijongle kibang soh kei ahi. Hijeh chun lhinlel nom teng le, nangho bou hi diu ham, ei jong kilhinglel chu me tina hoa kimang ahi. Vetsahna in, kei chate vang, alou um hih beh e, kaden, ati le, khat in, hiloi pakhat in. Ipi nang chate bou hi dem tu khang a, ahi ti time a ei chate jong. I chom hi sa am, i pu pan koi khu kelham a chom um ding ding ham ati ho. Ahi ching an khi time e, tia chu kisei ji ahi. 11na. Kom tuvoh a kavoh ding nahim, ti ahi. Hiche ngailut kivoh seina ahi. Mi khat chu mi mo behseh a, i ngailut jeh a, kavoh ding nahim iti le, kom tuvoh a kavoh ding nahim, kiti ahi. Tichu, kom te hin, pasal te, mopa te tao te, mopa hi, ipi ham ngailut, dramatical tah a, avoh jiu ahi. Kichen ding hon kona, itiham khat phat a chu, hostel la, college la, hostel la, ragging kibol banga khu, neo khat chu, akivoh tabanga chu, avoh bol uva. Tichun ipi vetsah ham tile, nanu pate, napute, nahin jabol ding. Ase lama sei dinga chu, kigal gihna ti thei hin. Apha lama sei dinga chu, kijatoh theina ding kihilna, tia jong lah thei hi. Vetsahna, khat chu ngailut jeh a, voh ding ngaicha dan a, akimu teng le. I sopite, koiham khat chu, amahon la jou talou u. Hicha chu en ihil le, ihil ngailou phat na chu lunghang behseh a, kom tuvoh a kavoh ding nahim. Ngailut tah a, kavoh a, kasuh dih ding nahim. 12na, kanu ipi ham khat munang mulou kakisa e. Ahilou va le, kanu momo munang mulou kakisa e. Injo a kasei bang chun ei pao hi, pao jumo tamin, thuchih lah jong pao jumo tamin. I pao chengman nau lah uva jong, vetsahna sei dinga, aitil kiti ho, peljangkam kiti ho tabang. Eiti ho tong pao jumo hi tampi umin, lelhah thei lai tapon, i pao, i literature a jao hi phat chun. Ti ho tabang umin, vetsahna. Kajahna chu, ahilou le, kamuna chu, hichepa thilbol chu, hichepa thusei chu, kanu momo munang, kakimu mosah e ti banga, kakijah mosah chu, kakimu mosah chu, pan bana boina lhunna lou dinga, ti hoa kimang ji ahi. 13na, meithai lung le sajan lha, hiche English a idioms akiti in. Ken idioms chu thuchih bong tin kahin ledoh in ahi. Hiche jana louva salha khu sajan lha kiti ahi. Jana lou a lut sa khu, lungmong tah a an ne hilou hi. Kiphalam khen cha a, itile mi hung ding ham, kihei thip thep ma, lungling lau nei tah a, lut ahilou le, an ani ahi. Chutobang a chu, meithai khat jong, acha anao itna a chu, pang ham ham. Ipi kati ding namo kei ipi hi. Kamajon ten ipi an gel diu namo. Kamajon ten, ei ngailut lut diu hinai mo. Ti ho tabang. Hicho chu kiseina hi. Lungling lau tah a ti dam, ahilou le kihol lou tah a, lungmong lou tah a, meithai khat in, vangset um tah a meithai khat in nikho man pa, lunggel nei pa chu kiseina hi. Vetsahna. Meithai lunglet sajan lha kiti banga, ama jong chapang cha hin lai khum e. Iti ipi va i oimo diu ham. Hon iha tilkhou diu chu me. Ti ho kimang ji hi. 14na. Mei a na kichep le mei in na kah ding ahi. English a chun, "If you play with fire, it will burn," kiti hi. Ti chu thil khat aboi ding hen asa sa a, i gabolna na, i gaseina na ahile chun, ahung boi ding, boina chun, ei hin lonkhum ding tina ahi. Ti chu eiman boina kiloikhum, boina kiholdoh, kiseidoh, tina ho kimang ahi. 15na, ngan haming kati le, tuiyin kakam asi nge. Nga chu mihem in kisei tale, tui lai a um ahin, thu asei ding ahile chu akam akah ding ahin. Akam akah phat le chun tui chu hung lut ding, thu asei thei talou ding ahi. Ti chu toh chun kitekah ahi. Ti paocham tu dang khat toh akibahpi khat chu, kanu momo munang mulou kakisai kiti toh themcha khat kibang ahi. Ahinla hiche hi themcha khat a, agil deu e. Hiche ipi ti ham tile, thu ahilou le thil khat kisei, ahilou le kibol. Ahivanga chu, ahung kilethuh ding pa chu, boi cheh jo ding, ahi jeh a chu, imacha kisei ngamlou, kibol ngamlou, ti ho chun kitekah ahi. Vetsahna in, ngan haming kati le, tuiyin kakam asi nge ti bangin, kasei nom atamin, sei lang la, boina kato ding hin, hiche cheng boi ding ahin, hiti hung kibol ding ahin. Hichun kasei thei poi, imacha kasei thei poi, imacha kabol thei poi, tina ho kimang ahi. 16na, natutu nat ding ahi. Amaho hi la simple, abai pen ahi tauvin. English a chun, "As you sow, so shall you reap," ti hi. Hichun, tunia thilse natu le, ahung ga teng le chun thilse hung ga ding, hiche thilse ga chu nangma mama naneh ding, hiche chu nangin natu ahi. O, natu nacha naneh ding ahi. Natu jeh chu. Chubang banga chu, tunia thilpha natu ahile, ahung ga phat le thilpha hung ga intin, hichu thilpha chu nangin naneh ding, o natu nacha naneh ding ahi. Hijeh chu, thilpha nabol le thilpha nachan ding, thilse nabol le thilse nachan ding ahi, tina kisei ahi. 17na, nalingli nachoh cholin talouva, thipi vui oh ding kisa nahim, ti hi. Hiche loupi lhem. Eima neiya kon ahilouva, mi nei gamtin kichom khoma, kivon hoiya. Ahilou le, eima gari ahoimo kitia, mi gari mantam lailai kakikoma, kimang jia, ti ho jong chu, kiseina ahi. Khipi vui ti le, khipi khi ti le, khi o ahin, necklace. Khipi, pi kiti chu, apao cheng mong mong ahi, pi kiti chu, agun amang, aloupi seina ahi. Khipi vui, vui ti le, aki-o, ahilou le, bundle. Hitan tin. Khipi vui ti tin, nei loupi, ti dam von loupi, tina ahi. Loupi na, thilgun thilpha ho, tina ahi. Mi khat in anei kalval a hoithona le loupina ding gel a midang von, midang nei le nga, man ding agot teng, ahilou le a-ochat teng le, hiche chu, amaho chu. Nalingli nachoh chol talouva, nanei lou khipi vui oh ding kisa nahim, tia kisei ji ahi. Video achaichan gei nahin vet jeh in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, tuni paocham tu thuchih sei ho hi, hoisah uva ahile, support nahin bolna ding uvin, subscribe jong nahin bolpeh uvin, tin kahin temin, chule midang dang ho jong share nabol son hiu tin, adeh in, khangdong chapang ho, college chapang hon jong, hiche het uva kona, ipao ho, literature ho, ahoi ho hi ahin mansah talou diu ahi jeh in, amaho jong, ana komupi ute ti jong chu, temna kahin nei e. Mabana jong hitobang ho, nampi dinga literature lama go hoi tah tah hin bol jing diu ahin, hijeh chun hin tosot jing uvin lang, keep correcting me ti jong chu kahin sei nom e, kakipah e le.